שלמה טוב. יעצט האלט מען דף עיין ד' עמוד ב' towards the bottom, קדשים בקדשים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש שליחות sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און אויך רבי אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי און לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. איז געשטאנען אין די משנה, אם נתערבו קדשים בקדשים, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט הייליגע זאכן מיט הייליגע קדשים בקדשים, מין במינו, ביידע פון די זעלבע סארט, וזה יקרב לשם מי שהוא, whoever די owner פון די בהמה זאל זיין פאר אים, וזה יקרב למי שהוא, whoever his owner איז. פרעגט גמרא, אלעס פיין און וואויל, but we have a technical issue, והא בעי סמיכה, יעדע בהמה דארף האבן די בעל הבית זאל זיך אנלענען אויף דעם with his full weight, his full body weight פאר מען שעכט עס. היות די סמיכה איז literally מיט 200 pounds or more, אויב אזוי טאמער ס'איז נישט דיין קרבן, ס'איז נישט דיין מצוה, טארסטו עס נישט טון, ביסט נהנה פון הקדש. און היות מען ווייסט נישט ווער דער קרבן איז, קען זיך נישט בעל הבית אנלענען אויף דעם, ווייל מען טאר זיך נישט אנלענען אויף קיין שום בהמה, ווייל קען זיין ס'איז נישט דיינס, you have a issue. דאס הייסט אויב יעדער איינער גייט טון אויף איינס, קען זיין דו טוסט נישט אויף דיינס. טאמער דו ביסט נישט יוצא מצוות סמיכה, ווייל אויף יענעמ'ס קען מען נישט מאכן קיין סמיכה. אויב ס'איז נישט, אויב ס'איז נישט דיינס, וואס? אויב ס'איז נישט, גייסטו נהנה זיין פון הקדש. אויב גייט מען זאגן יעדער זאל טון אויף ביידע, גייסטו זיכער עובר זיין, ווייל ביידע בהמות גייען האבן double, דאס איז זיכער אסור. so איי וואס וועט זיין אזוי שלעכט? ס'איז א איסור דאורייתא. וואס איז אזוי שלעכט פון די איסור דאורייתא? האט איינער דערציילט ער איז געווען ביי רבי חיים פנחס שיינבערג זכרונו לברכה, דער בעל הציצית, יא, און מ'האט גערעדט עפעס א הלכה פון הלכות שבת, און יענער האט זיך עפעס אויסגעדרוקט אזוי, ס'איז נאר איסור דרבנן, נישט געפערליך, ווייסט, ס'איז אזוי געווען משמע פון זיינע ווערטער, אינמיטן פילט ער א שטויס, זאגט ער, דו ווייסט וויפיל יאר מען דארף זיצן אין גיהנום אפצואווישן א איסור דרבנן, דו געבסט אזוי אזא שאקל, א איסור דרבנן, דו ווייסט וויפיל יאר מען דארף דורכגיין גיהנום, ס'איז גארנישט אזוי פשוט. מען רעדט וועגן א איסור תורה, הנאה האבן פון הקדש איז סאך סאך הארבער. דער מעלבורנער רב, רבי אברהם צבי הלוי בעק, דער טאטע פון די טשערקאסער מיט די מאדער רב דא אין מאנסי, איז פאר געווען רב אין מעלבורן, געווען דרייסיג יאר רב אין מעלבורן, פון דארט איז ער געגאנגען קיין ארץ ישראל, דריי וואכן שפעטער איז ער נפטר געווארן, און פארדעם איז ער געווען רב אין אורוגוויי. געווען דער רב פון די שטאט אין אורוגוויי, ס'איז אין די South American country, איז זיין טאכטער האט דערציילט אז בשעת זיי זענען געווען קליינע קינדער איז זי געגאנגען מיט איינע פון אירע ברידערס, כ'ווייס נישט וועלכע, כ'ווייס נישט וועלכע פון די צוויי, ער איז געווען בערך 9 יאר אלט דעמאלס, און ווי א גרויסע פאות און גרויסע ציצית געהאנגען פון אלע זייטן, עפעס א אלטע פוילישע אפגעפארענע איד געבט אים א זאג מיט אזא זאפטיגע אידיש, וואס גייסטו מיט די שטריקעס ווי א משוגענער? רופט צוריק דער, ענטפערט צוריק דער קינד, דו אלטער, באלד וועסטו זיין אויפן עולם האמת, מען וועט זען ווער דער משוגענער איז. זאגט, ענטפערט צוריק דער פרייער, דו ווייסט, דו ווייסט נישט אז, אז מיט די שטריקעס שלעפט מען אריין אין גיהנום אריין? ענטפערט צוריק דער קינד תיכף ווי אלטער צו דו ווייסט, ס'גייט נישט אזוי, יעדער קומט אן צו גיהנום, דער וואס האט די שטריק שלעפט אים ארויס מיט די שטריק ארויס פון גיהנום. דער פרייער האט הנאה געהאט, האט עס איבערגעזאגט פארן זון מלמד, על כל פנים, אבער איסור דאורייתא איז it's pretty hot אין דעם. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, ווייסטו פארוואס נישטא קיין issue וועגן די סמיכה שלא כדין? ווייל מ'רעדט וועגן בקרבן נשים, פרויען טוען נישט קיין סמיכה אויף קיין קרבנות. די פסוק זאגט דבר אל בני ישראל וסמך ידו על ראש העולה, דאס איז בני ישראל סומכין און נישט בנות ישראל. אבער ווען קרבנות פון מענער מישן זיך אויס, גייט מען דאס נישט מקריב זיין, וואס דען, יראו עד שיסתאבו, מען וועט ברענגען מיט די בעסטע, די טייערסטע פון צווישן די צוויי, פון די מין וועט מען מקריב זיין. זאגט די גמרא, okay, so דו זאגסט מיך יעצט א פאקט, אבל בקרבן אנשים לא, טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט צוויי קרבנות פון מענער, גייט מען דאס נישט מקריב זיין, עיין ה' עמוד א'. איתיביה אביי האט אביי געפרעגט א קשיא צו רב יוסף פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קרבן יחיד שנתערב בקרבן יחיד, א קרבן יחיד פאר א private citizen וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א צווייטע קרבן יחיד, אדער וקרבן ציבור שנתערב בקרבן ציבור, א public קרבן וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א צווייטע public קרבן, אדער וקרבן יחיד וקרבן ציבור שנתערבו זה בזה, א private קרבן וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א public קרבן, למשל די שעיר חטאת פון די נשיא וואס האט זיך אויסגעמישט מיט די חטאת וואס מען ברענגט פאר די ציבור אין יום טוב, איז נותן ארבע מתנות מכל אחד ואחד, לייגט די כהן אויף די מזבח פיר מתנות פון each פון זיי, דאס הייסט, אזוי ווי שטייט אין די משנה כל הניתנין על מזבח החיצון שנתן מתנה אחת מהן איז כיפר, און מיט דעם האט מען מסדר געווען. אבער ואם נתן ארבע מכולן, אויב דער כהן האט געלייגט פון each פון זיי איין מתנה, וואס איז צוויי really, אויף איינע פון די corners פון די מזבח, קומט אויס צווישן ביידע איז געווען שתיים שהן ארבע, איז יצא האט מען יוצא געווען. נאר במה דברים אמורים, ווען איז דאס געזאגט געווארן אז לכתחילה קען מען לייגן פיר מתנות פון each פון די אויסגעמישטע קרבנות, זאגט די ברייתא שנתערבו חיים, זיי האבן זיך אויסגעמישט בשעת זיי לעבן נאך, אבל נתערבו שחוטין, דאס הייסט די בלוט האט זיך אויסגעמישט אין איין כוס, נותן ארבע מתנות נעמט ער איין מאל בלוט, ארבע מתנות פון בלוט איין מאל מכולן פון די כוס וואס האט די בלוט פון ביידע, מען דארף נישט לייגן קיין עקסטרע נתינות אויף דעם, פארוואס? ווייל די תנא פון די ברייתא האלט די יסוד. וואס הייסט יש בילה, דאס הייסט ווען ס'איז דא צוויי משקים וואס האבן זיך אויסגעמישט און א גוט אויסגעמישט, איז יעדע טראפ זאג איך איז דא פון ביידע, ס'איז נישט די חלק פון די cup האט דאס, די חלק פון די cup האט דאס, ניין, ס'איז גוט אויסגעמישט, אויב אזוי אין every drop איז דא גענוג, היות ס'איז דא די בלוט פון ביידע קרבנות אינעווייניג, איז יעדע מאל דו לייגסט בלוט האסטו שוין אטאמאטיש פון ביידע און מיט דעם האסטו יוצא געווען. יעצט ביי די פאל אויכעט, ואם נתן מתנה אחת מכולן, ער האט נאר געלייגט איין מתנה פון די בלוט whatever איז אין די כוס, יצא האסטו יוצא געווען ווייל בדיעבד איז גענוג מיט מתנה אחת פאר יעדע קרבן. רבי אומר רבי זאגט ניין ס'גייט נישט אזוי נאר וואס דען רואין את המתנה די amount וויפיל דו האסט געלייגט אויף די מזבח אם יש בה כדי לזה וכדי לזה טאמער ס'איז דא גענוג צו לייגן אויף ביידע פאר ביידע קרבנות גענוג א שיעור פאר ביידע בהמות דעמאלס איז עס כשרה איך גיי זאגן אז ביידע זענען דארט האסט געלייגט אזוי ווי א אונגערישע נישט ווי א גאליציאנער ס'דא מיט א הרווחה אויב אזוי האסטו יוצא געווען, אבער ואם לאו, אויב איז נישטא גענוג פאר ביידע קרבנות, פסולה איז עס פסול, ווייל ס'איז קלאר אז איינע פון די צוויי קרבנות האט מען נישט געלייגט גענוג ווי די שיעור איז. לכאורה זעט אויס די סברת המחלוקת איז, די תנא קמא האלט מען דארף נישט האבן קיין special שיעור א minimal amount צו יעדע שפריצן, ס'איז גענוג אפילו א טראפ פון די בלוט פון יעדע בהמה איז שוין גענוג, זינט ס'איז אויסגעמישט איז מען יוצא. רבי האלט אז ס'דא א שיעור פאר יעדע בהמה, מילא אויב האסטו געלייגט בריווח ס'דא גענוג פאר ביידע, איז גוט, טאמער איז דא צו ווייניג, האסטו נישט יוצא געווען. פירט אויס אביי זיין קשיא, קתני אבער אונז האבן געלערנט דא אין דער ברייתא אז יחיד דומיא דציבור, די ברייתא לערנט די פאל פון די קרבנות יחיד וואס האט זיך אויסגעמישט צוזאמען מיט די פאל parallel צו די פאל פון די ציבור, ווען מ'רעדט וועגן א ציבור אין בית המקדש רעדט מען וועגן די ווייבער שול צו די מענער שול? מען רעדט פון די מענער, אויב אזוי מה ציבור גברי, אזוי ווי ווען מען רעדט ביי די public קרבן רעדט מען וועגן די ציבור פון זכרים, פון מענער, אויב אזוי אף יחיד גברי ביי די יחיד איז אויכעט מענער, זעהן מיר פון די ברייתא אז מען קען מקריב זיין קרבן יחיד even though די בעל הבית קען נישט מאכן קיין סמיכה, מען ווייסט דאך נישט ווער די owner איז, מיט דעם אלעם האט מען יוצא געווען, זעהט מען אז ס'איז נישט מעכב. אמר רבא זאגט רבא, וואס וואס דו זעסט נישט ס'דא אישוס אונז האבן גרעסערע אישוס פון דעם, ותסברא הא מתרצתא דו מיינסט אז די גירסא פון די ברייתא שטימט עפעס? מען רעדט וועגן לעבעדיגע קרבנות וואס דארפן האבן סמיכה, מען האלט נאך פאר די שחיטה? זיכער נישט! דקתני אונז האבן געלערנט במה דברים אמורים אז לכתחילה קען מען לייגן די פיר מתנות פאר יעדע פון די קרבנות וואס זענען אויסגעמישט כשנתערבו חיים בשעת זיי האבן נאך געלעבט, אבל נתערבו שחוטין לא, דעמאלטס קען מען נישט לייגן, נאר דו קענסט לייגן פיר מתנות איין מאל פאר ביידע, אבער לכאורה איז שווער, מה לי חיים מה לי שחוטין, וואס איז א חילוק אויב זיי האבן זיך אויסגעמישט לעבעדיגעהייט אדער געשאכטענהייט, אפילו אויב זיי האבן זיך אויסגעמישט נאך די שחיטה, איז נאך אלץ מעגליך אז די בלוט פון each פון זיי זאל זיין אין separate כלים, לאמיר זאגן די צוויי כלים האבן זיך נישט אויסגעמישט, נישט אלץ אין איין cup, ס'דא א רויטע cup און א בלויע cup און מ'ווייסט נישט וועלכע איז וועלכע פון וועלכע קרבן. דער כהן האט מקבל געווען די בלוט פון each פון זיי אין א separate כלי שרת און די כלים האבן זיך יעצט אויסגעמישט. קומט אויס נישטא קיין חילוק צווישן די תערובות חיים צו תערובות שחוטים, די חילוק גייט זיין ווי אזוי האט זיך עס אויסגעמישט, אויב מ'קען לייגן די בלוט separately אדער נישט. אויב אזוי פארוואס זאגט די ברייתא א חילוק צווישן תערובות חיים צו תערובות שחוטים? נאר וואס דען, אלא הכי קאמר גייט מען לערנען פשט אין די ברייתא אזוי, במה דברים אמורים אז לכתחילה זאל מען לייגן פיר מתנות פאר יעדע פון די קרבנות separately, שנתערבו שחוטין כעין חיים, מען האלט אן נאך די שחיטה, אבער אזוי ווי לעבעדיגע קרבנות האבן זיך אויסגעמישט each פון זיי שטייט separately, די זעלבע זאך גייט זיין בכוסות, מען האט מקבל געווען די בלוט אין כוס א' און כוס ב', איך ווייס נישט וועלכע קרבן איז וועלכע cup, אבער מען האט זיכער מקבל געווען separately. אבל בכולל, אויב ס'האט זיך ביידע אויסגעמישט אין איין כוס האסט איין כלי און ס'דא די בלוט פון ביידע אינעווייניג, נותן ארבע מתנות לכולן גייט ער לייגן איין מאל פון די כוס פאר אלע קרבנות צוזאמען, ואם נתן מתנה אחת לכולן אויב ער געלייגט איין מאל בלוט, יצא האט ער יוצא געווען און די קרבן איז כשר. אויב אזוי רעדט נישט די ברייתא דא וועגן לעבעדיגע חיות, וועגן לעבעדיגע בהמות און ממילא רעדט מען נישט וועגן סמיכה, אבער אויב האבן זיך די בהמות אויסגעמישט פאר די סמיכה, און מ'האט נישט געמאכט קיין סמיכה, דאמאלס גייט מען טאקע נישט מקריב זיין אזוי ווי רב יוסף האט געזאגט. קומט אויס, ווען די ברייתא זאגט די חילוק צווישן די רישא און די סיפא, די עיקר חילוק איז, אין די רישא האט זיך אויסגעמישט די בלוט אויף א אופן וואס יעדע כלי די בלוט איז נאך אלץ separate, איך ווייס נאר נישט פשוט טאמער ס'איז פון די קרבן אדער פון די קרבן, דאס הייסט תערובת חיים, ווייל ס'איז כעין חיים יעדע כלי separately, אין די סיפא איז די תערובת הדם געווען אין איין כלי, דאמאלס לייג איך איין מאל די סדר נתינת מתנות און די ברייתא רופט עס שחוטין, ווייל דאס איז נאר שייך ביי א בהמה וואס איז שוין געשחט'ן געווארן, ס'זאל זיין אין איין כלי ביידע אויסגעמישט איז נאר שייך ביי א געשחט'נע בהמה. אבער אויב האט זיך אויסגעמישט די קרבן פון לעבעדיגע מענטשן פאר די סמיכה גיי איך נישט גיי איך נישט שעכטן each one לשם מי שהיא whoever די בעל הבית איז, ווייל איך קען נישט טון אן קיין סמיכה לכתחילה, וואס דען, ירעו עד שיסתאבו און מ'עט עס דעמאלסט אויסלייזן. Now די צווייטע הלכה פון די ברייתא איז געשטאנען רבי אומר, רואין את המתנה, מען טשעקט די amount וויפיל האט ער געגעבן ווי א אונגערישע צו א גאליציאנער, איז אם יש בה כדי לזה וכדי לזה, ער האט געגעבן מיט א ברייטקייט גענוג פאר צוויי קרבנות, כשרה איז עס כשר. ואם לאו, ס'איז נישטא גענוג פאר צוויי קרבנות, פסולה, וועט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא, מי אית ליה לרבי האי סברא, האלט דען רבי די סברא אז ווען מען לייגט בלוט אויפן מזבח דער איז א minimal amount צו א dedicated שיעור וויפיל ס'דארף זיין לכל הפחות, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארטן וועגן די דזשאר פון וואסער, די מי חטאת, דאס איז די מי מעיד וואס מען מישט אויס מיט די אפר פרה אדומה, so מען האט אביסל וואסער, ס'דארף זיין פון א פרישע קוואל וואסער, און ס'האט זיך אויסגעמישט דארטן אנדערע וואסער וואס זענען נישט כשר לצורך מי חטאת, לאמיר זאגן מ'האט גענומען sink וואסער, לאמיר זאגן מ'האט געטון א עבודה מיט די וואסער, so it's not qualified. איז אמר רבי, זאגט רבי, לדברי רבי אליעזר, לויט רבי אליעזר וואס איז מכשיר די וואסער צו שפריצן אויף א מענטש וואס איז טמא, מ'וועט זען באלד אין די גמרא דף ה' עמוד א', ברענגט די גמרא א משנה פון מסכת פרה וואס רבי אליעזר זאגט דארטן אז מ'דארף שפריצן צוויי מאל פון די וואסער אויף א טמא'נע מענטש כדי אים צו קענען מטהר זיין, די חכמים פסל'ן די וואסער, נאר דאס טאמער האסטו דא די פראבלעם די אויסגעמישטע וואסער, שפריץ צוויי מאל, די חכמים זאגן ניין די וואסער איז not qualified, so רבי האט געזאגט לויט רבי אליעזר וואס זאגט אז די וואסער איז okay צו לייגן אויף די טמא'נע מענטש, הזאה כל שהיא מטהרת, אפילו איין טראפ וואסער גייט זיין גענוג, ווייל איך האלט הזאה אינה צריכה שיעור, הזאה דארף נישט, איז נאר א minimal שיעור וויפיל מען דארף האבן פאר די הייליגע וואסער צו שפריצן אויפן טמא'נע מענטש, ממילא אפילו האסט נאר געלייגט א טראפקעלע איז עס שוין ריין, ווייל אויב ר' אליעזר וואלט געהאלטן ס'דא א certain שיעור וואלט די הזאה געווען פסול ווייל קען זיין דו האסט נישט גענוג פון די וואסער אין די שיעור, און אויך זאג איך הזאה מחצה כשר און מחצה פסול, מען קען שפריצן אפילו פון אזא סארט וואסער וואס האט סיי כשר'ע וואסער סיי פסול'ע וואסער it's not a problem, ווייל איך וואלט געקענט מיינען אז even though די הזאה דארף נישט האבן קיין שיעור אבער ס'דארף at least זיין די גאנצע amount זאל זיין פון כשר'ע וואסער, און איינמאל ס'איז דא דארטן פסול'ע וואסער איז די גאנצע הזאה פסול. אבער פון רבי אליעזר'ס ווערטער זעה איך ניין ס'איז נישט ריכטיג נאר די הזאה ווערט כשר מיט א טראפ וואסער there's no minimal amount. נאר זעה מיר אז רבי האלט הזאת מי חטאת דארף נישט האבן קיין שיעור, איז מסתבר אז מתנת דם אויף די מזבח fluids דארפן נישט האבן קיין שיעור, אויב אזוי די דם אויף די מזבח דארף אויך נישט האבן קיין שיעור, פארוואס זאגט ער אין די ברייתא מ'דארף טשעקן טאמער האט ער געגעבן בריווח אדער בצמצום, אפילו ס'איז א טראפקעלע וואלט עס אויך געדארפט זיין גענוג פאר ביידע קרבנות. זאגט די גמרא לדבריו דרבי אליעזר קאמר, רבי זאגט אזוי אז הזאה דארף נישט האבן קיין שיעור, ס'איז נישט זיין שיטה, דאס איז שיטת רבי אליעזר, ער אליינס האלט, רבי האלט, הזאה דארף האבן א שיעור, און אזוי ווי ס'דא א שיעור פאר די בלוט פאר די קרבן וואס מ'שיצט אויף די מזבח, ס'מוז זיין א minimal amount, און די זעלבע זאך ביי די מי חטאת, רבי אליעזר האלט ס'דארף נישט זיין קיין שיעור. איבעית אימא, אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, הזאה לחוד און נתינה לחוד, הזאת מי חטאת איז א separate דין ווי נתינה אויף די מזבח, די צוויי הלכות זענען נישט אנדערש, זענען אינגאנצן אנדערש, הזאת מי חטאת דארף נישט האבן קיין שיעור, מתנת דם פון די קרבנות אויף די מזבח דארף יא האבן א שיעור. שטאנען די משנה אין נתערבו טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט כשר'ע קרבנות בבכור ובמעשר איז וכו' ירעו עד שיסתאבו ויאכלו כבכור ומעשר, in other words, בכור און מעשר זענען א האבערע level, זיי האבן א חומרא ווי אנדערע מער פון אנדערע קרבנות אז אפילו נאכדעם וואס מ'האט שוין באקומען א מום קען מען עס נישט אויסלייזן אז די קדושה זאל קענען חל זיין אויף געלט, דו קען עס נישט פודה זיין, there's no option אראפצונעמען די קדושה. אמר רמי בר חמא, האט רמי בר חמא געזאגט, בכור א בעל מום, לבית שמאי אין מאכילין לנידות, א בכור פון א בעל מום, לויט די בית שמאי טאר מען עס נישט געבן צו קיין פרוי וואס איז נישט ריין, ווייל דאס איז א גרויסע חידוש, ווייל מען רעדט נישט דא אודות א קרבן, א בלוט וואס מען האט שוין מקריב געווען אין די בית המקדש, ווייל דאס האלט יעדער איינער, יעדער גייט מודה זיין, נאר ריינע כהנים מעגן דאס עסן, נאר מען רעדט אפילו ס'האט א מום, מען גייט עס נישט מקריב זיין, מען קען עס שעכטן anywhere אין ירושלים אדער אין תל אביב וואו ס'זאל נאר זיין. מיט דעם אלעם האלטן די בית שמאי מען טאר עס נישט געבן פאר א טמא'נע מענטש וואס איז טמא פון א טומאה היוצא מגופו, סיי א נידה סיי א זב, זיי טארן דאס נישט עסן. די בית הלל זאגן נע עס איז אזוי נישט קיין issue, אפילו א גוי קען עס עסן, anybody קען עס עסן. ווי איז דאס נוגע פאר אונז? ס'איז דא א אינטערעסאנטע ביאור הלכה. עס מאכט א חילוק ווי ס'נוגע פאר אונז צווישן א טומאה היוצא מגופו צו אנדערע טומאות למשל טומאת מת. און ס'איז applicable אפילו היינטיגע צייטן לגבי די דין חלה אין חוץ לארץ. דאס הייסט אזוי, די הלכה איז אין חוץ לארץ מ'שיידט אפ חלה, און בעצם וואלט מען עס געקענט געבן פאר א כהן צו עסן. right? א כהן מעג עסן חלה, ס'איז א הפרשת חלה גייט פאר די כהן. נאר היות די כהנים זענען נישט ריין ממילא פארברענט מען עס. אבער באמת א כהן וואס איז נאר טמא טומאת מת נישט טומאת קרי וואלט געווען מותר צו עסן. אבער למעשה איז מען חושש ווייל מען ווייסט נישט exactly וואס מיינט טומאה היוצא מגופו, וויפיל די שיעור איז, ממילא אפילו א כהן רעדט זיך איין אז געווען אין מקווה היינט ער איז ריין, קען זיין ער האט נישט באמערקט און ער איז really יא טמא ממילא שלא בידיעתו זאל ער נישט נכשל ווערן, פארברענט מען די חלה. אבער זאגט די הלכה אז אמאל בשעת הדחק, וואס הייסט בשעת הדחק? וואס קען זיין בשעת הדחק? ערב פסח שחל להיות בשבת. מען זיצט ערב פסח, ס'איז שבת, און ס'דא חמץ דא וואס מ'האט נישט מפריש געווען קיין חלה פארדעם. אויב אזוי קען עס נישט פארברענען. וואס גייט מען יעצט טון מיט די חלה? Okay, מ'רעדט דאך אין א farm וואו ס'איז נישטא וואו צו flush ן. Flush ן איז די ניין. אנשטאטס פארברענען, כ'ווייס נישט אויב מ'קען יא, קען זיין, מסתמא קען, אפשר יא. Flush ן די זאך. וואס לויפט איר פון פארברענען? I don't know. מביא מן אויבן קען זיין, בית הכסא איז אויך גוט, קען זיין. יא יא יא, אבער מען טוט אזוי, שבת די ברעקלעך שאקלט מען אויס אדער אין בית הכסא אריין אדער אין פעלד אריין, ניין? כ'הייס זאל זיין. ס'איז ערב פסח, וואס הייסט בדיעבד? ס'איז ערב פסח שבת, וואס טוסטו מיט די איבריגע בילקע? טאמער ס'איז איבערגעבליבן א שטיקל בילקע, וואס טוט מען? מען flush ט, כ'מיין מען flush ט עס אראפ. מיין די די ס'דא. מ'קען נישט פארברענען שבת. So ברענגט ער אז מ'קען עס געבן פאר א קטן פחות מט', א כהן פחות מט', מ'וועט זיך פארלאזן אויף די דין. היות נישט שייך די טומאה היוצא מגופו, ממילא איז solve that problem. Anyway, ס'זאגט רמב ם בכור לבית שמאי, אין מאכילין לנידות, געבט מען עס נישט צו עסן פאר קיין נידה, תמירתו מאי, וואס איז לגבי, אונז ווייסט מען מ'טאר נישט טון קיין תמירה, מ'טאר נישט זאגן די קדושה פון די בהמה זאל ארויפגיין אויף די בהמה, דו האסט א בכור זאגסטו די קדושת בכור זאל ארויפגיין אויף די צווייטע בהמה, it's illegal, אבער טאמער דו טוסט עס יא זענען ביידע הייליג, איז עס א הונדרעט percent copy paste אזוי הייליג ווי די original one אדער נישט? בכור בעל מום אינו נפדה קען מען נישט אויסלייזן אז ס'זאל גיין לחולין, און די קדושה זאל גיין אויף די געלט, אבער תמירתו מאי, לגבי די תמירה קען מען יא אדער נישט? בכור בעל מום וואס מ'האט גע'שחט'ן איז אינו נשקל בליטרא, מ'קען עס נישט לייגן אויף די רעגולער scales אזוי ווי commercial פלייש. תמירתו מאי, וואס איז די הלכה ביי די תמירה? איז עס ממש copy paste, any הלכה וואס איז אסור ביי די original איז אויכעט ביי די copy, אדער ס'איז א פארלוירן מדריגה? אמר רבא האט רבא געזאגט, תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא בכור ומעשר משהוממו פון ווען זיי באקומען א מום, אפילו ווען זיי באקומען א מום, עושין תמירה, אויף אזויפיל קדושה בלייבט נאך אלץ, אז ס'קען חל זיין די קדושה אן בהמה number two, די ברייתא פירט אויס, ותמירתן כיוצא בהן, דער copy אפילו ס'איז פון א בעל מום, האט די זעלבע חומרות אזוי ווי די בכור ומעשר אליינס, זעה איך פון די ברייתא, א נידה טאר נישט עסן נישט פון די פלייש לויט די בית שמאי, און די זעלבע זאך, ס'האט נישט קיין פדיון און מ'טאר עס נישט וועגן מיט די ליטרא, אפילו ס'איז די תמירה איז די those rules still apply. אוי ר' נחום האט ר' נחום געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין התפס בכור לבדק הבית, א כהן, מען גייט שמועסן די owner פון די בכור, גייט מען רעדן וועגן די כהן, דער כהן וואס איז יעצט די owner פון די בכור, ס'איז א בעל מום, ער האט עס מקדיש געווען פאר בדק הבית, so anything וואס מען איז מקדיש פאר בדק הבית, פארקויפט מען עס און מען נעמט די געלט לצורך די upkeep פאר די maintenance פון די בית המקדש, איז מהו שישקול בליטרא, ער האט עס מקדיש געווען לבדק הבית. מעג מען עס וועגן אזוי ווי מען טאר נישט טון פאר די בכור מעשר אדער נישט? Now, די אויבן האט די משנה מסביר געווען, רש י דארט איז מסביר די משנה, די חילוק צווישן בכור און מעשר און די אנדערע פסולי המוקדשין, בכור און מעשר ווען דו פארקויפסט די פלייש טארסט עס נישט פארקויפן א commercial butcher, טארסט עס נישט לייגן אויף די commercial scale, מה שאין כן אנדערע פסולי המוקדשין מעג מען טון בכל אופן. די reason אויף דעם איז ווייל פסולי המוקדשין היות די כסף פדיון שבו, וואס מיט דעם גייסטו אויסלייזן די קרבן, גייט גייסטו קויפן נאך א קרבן אנשטאטס דעם, און eventually די געלט, די value, גייט צוריקקומען צו די בית המקדש. איז איינמאל דו וועגסט עס אפ, גייסט עס פארקויפן א זאך וואס גייט exactly by the pound, נישט בערך, גייט מסתמא באקומען מער געלט. אויב אזוי, קען מען עס לכתחילה טון, מען קען עס טון ווייל דו גייסט באקומען מער געלט, כאילו הקדש זאגט, איך בין מוותר אויף מיין כבוד פון עס treat ן ווי commercial goods, און אבי די בז, איך וועל מקבל זיין די בזיונות, כדי אז הקדש זאל באקומען מער געלט. So imagine ווען איינער זאגט דיך, איך געב דיך 20,000 דאלער, טראג א גרינע היט פון אנהייב שחרית ביז נאך מוסף שבת אינדערפרי, איז דו גייסט אין Shiners, probably wouldn't be a issue, you would do it for 20,000 דאלער. עס קומען דא אין באבוב בית מדרש, 20,000 דאלער, איך ווייס נישט, נישט יעדער איינער. אבער ווען ער זאגט דיך א מיליאן דאלער, וואלט יעדער איינער עס געטון. דו קענסט חוזק מאכן פון מיר ביז מארגן, אבער די מיליאן דאלער אין טאש קלינגט אוועק סאך ווייניגער, סאך געשמאקער ווי די בושה אויפן קאפ. So דער מסילת ישרים שרייבט לגבי ולא יבוש מפני המלעיגין, זאגט עס איז א גרויסע נסיון צו טון אנדערע זאכן, צו טון זאכן וואס אנדערע מענטשן גייען גייען לאכן פון דיר, אבער ביי דבר שבקדושה זאל מען לאכן, זאלן זיי לאכן. זאגט ער, זאל א מענטש זיך פארשטעלן, ווען איך גיי דיר געבן אזויפיל געלט אזוי ווי דער משל, איך וועל דיך געבן די מיליאן דאלער, אנצוטון די גרינע היט, די גרינע הויזן וועט דיך נישט bother ן, מ'וועט לאכן? זאלן זיי לאכן, די עיקר ס'ליגט ביי מיר א מיליאן דאלער. So אויב פאר אפאר דאלער ביסטו דאס גרייט צו טון, איז זיכער פאר א דבר מצוה וואס איז נצחיות, פאר דיין נשמה וואס בלייבט אויף אלעמאל, איז דען נישט גרייט אז מ'זאל לאכן פון דיר? זאל מען לאכן, ולא יבוש מפני המלעיגים, ס'איז כדאי צו טון. Now, back to בכור ומעשר, ווער גייט פארדינען נאך דעם וואס מ'גייט עס פארקויפן בליטרא? דער בעל הבית, דער כהן. דאס איז פאר זיין, פאר אים, נישט נישט דער commercial בעל הבית, דער פריערדיגער בעל הבית, ס'איז פאר דער כהן וואס האט עס באקומען. אויב אזוי, הקדש גייט גארנישט פארדינען פון דעם. אויב אזוי, הקדש איז נישט גרייט זיך צו פארשעמען פאר דיין געלט. דא איז די שאלה, האט מקדיש געווען די בכור מעשר פאר בדק הבית, איז די שאלה, איז הקדש ready to take די abuse, צו נעמען די בושות כדי צו פארדינען נאך אפאר דאלער אדער נישט? די צדדי השאלה איז, רווחא דהקדש עדיף, טאמער איז וויכטיגער הקדש זאל באקומען נאך אפאר דאלער, און ווייל מ'גייט עס פארקויפן אויף די commercial וועג, די בושה'דיגע וועג, או דילמא אדער קען זיין, זילותא דבכור עדיף, נישט צו פארשעמען א הייליגע זאך, ס'וועט זיין אביסל ווייניגער ריווח פאר הקדש איז מער important, קען זיין ביי די פאל איז אנדערש פון די רעגולער פסולי המוקדשין וואס דארט ברענגט מען א צווייטע קרבן פאר די בית המקדש, און די ריווח וואס גייט ארויף פון בית המקדש גייט באקומען א שענערע קרבן, דא ביי די פאל גייט נישט אזוי זיין, אויב אזוי ווייל ס'גייט נאר גיין פאר בדק הבית איז די הקדש מסכים צו ווערן פארשעמט אדער נישט. אמר רבי יוסי בר זבידא, תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו דיין שאלה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט נתערבו בבכור ומעשר, טאמער אנדערע כשר'ע קרבנות האבן זיך אויסגעמישט מיט בכור און מעשר, איז ירעה עד שיסתאבו ביז ס'וועט באקומען א מום און מ'וועט אויסלייזן די קרבנות, די כשר'ע קרבנות פון די תערובות, ויאכלו כבכור ומעשר מ'וועט עס עסן מיט אלע חומרות פון בכור און מעשר. וואס מיינט דאס? לאו למימרא, לכאורה וויל די משנה זאגן, וואס הייסט בכור ומעשר? דאינו נשקל בליטרא, מען גייט עס נישט וועגן אין די commercial וועג מיט די רעגולער ליטער, די weight אויף די אנדערע זייט פון די scale, ווייל קען זיין ס'בכור בתר בכור. זעהן מיר פון דעם היות ס'איז אסור צו וועגן די פלייש גייט די פרייז אראפפאלן פון דעם, קומט אויס הקדש גייט פארלירן אלץ א תוצאה ווייל דו וועגסט עס נישט די רעגולער וועג. זעהסט אז מען טאר נישט פארשעמען בכור even though הקדש גייט פארדינען אביסל ווייניגער פון דעם. זאגט די גמרא, נע, רב הונא ורב חזקיה תלמידי דרב ירמי' אמרי מי דמי וואס גלייכסטו דא צו? התם ביי די משנה פון די בכור און וואס איז געווארן אויסגעמישט מיט אנדערע קדשים. בשתי קדושות רעדט מען וועגן צוויי levels פון קדושה, האסט בכור און האסט די אנדערע קדשים, ושני גופין, מען רעדט וועגן צוויי separate בהמות. די זבחים וואס די הנאה איז פאר הקדש זענען separate bodies און separate level קדושות פון די בכור וואס די הנאה איז פאר די כהן, און ממילא קענסט נישט פארשעמען איין קרבן כדי צו פארדינען אביסל ריווח פאר הקדש פון א צווייטע בהמה. מה שאין כן הכא דא ביי די בכור וואס מ'האט מקדיש געווען לבדק הבית, שתי קדושות וגוף אחד, מ'רעדט דא וועגן צוויי קדושות, די קדושת בכור און קדושת בדק הבית, אבער די ריווח קומט פון די איין בהמה, אויב אזוי איז זייער מעגליך אז ביי די פאל איז מותר צו פארשעמען בכבודו פון די בכור, כדי צו באקומען א גרעסערע ריווח פון די בהמה לכבוד הקדש. מתקיף לה רבי יוסי בר אבין, האט רבי יוסי בר אבין געפרעגט אויף דעם, מה אילו אמר, ווען דער כהן זאגט, הבטו לי בכור שהדפיסו לבדק הבית, לאזטס מיך אויסלייזן דער בכור וואס איך האב מקדיש געווען פאר בדק הבית, און ס'גייט ארויסגיין completely לחולין, איך זאל קענען אפילו אפשיירן אפשערן די וואל, איך זאל קענען טון וואס איך וויל. so מ'רעדט דא וועגן א בכור וואס איז געבוירן געווארן א בעל מום, ביי אנדערע קדשים אין אזא פאל, לאמיר זאגן ער האט מקדיש געווען א בהמה א בעל מום פאר א קרבן, איז ווען דו לייזט עס אויס גייט עס completely ארויס לחולין, it's completely נישט קיין שייכות מיט קיין הקדש, מעגסט עס אפשערן, מעגסט טון עבודה מיט דעם, קענסט טון וואס דו ווילסט. יעצט אויב מען קען אויסלייזן א בכור, איז דער בכור וואס איז געבוירן געווארן א בעל מום, וואלט מען וואס מען האט אויסגעלייזט וואלט געווען מותר בגיזה ובעבודה, וואלסט געמעגט טון מיט עס וואס דו ווילסט. אבער ער זאגט מען זאל אויסלייזן א בכור, כלום שומעין לו, גייט מען אים דען אויסהערן? זיכער נישט, די תורה זאגט מען טאר נישט אויסלייזן א בכור, אפילו דו ווילסט עס אויסלייזן, it's not an option. אויב אזוי, זייט ווען איז ער בעל הבית צו קענען זאגן לאמיר פארשעמען די בכור, לאמיר עס וועגן אזוי ווי די commercial וועג, דו ביסט נישט באוואוסט, דו האסט נישט קיין רעכט, ס'איז off limits to you completely, דו האסט נישט קיין שייכות מיט די זאך. פרעגט די גמרא, קען מען דען זאגן הבטו מען זאל אויסלאזן אויסלייזן די בכור מען זאל עס קענען שערן אין עבודה, רחמנא אמר לא תפדה, ממילא איז זיכער אז די תורה מען קען נישט עובר זיין אויף די איסור תורה, אבער צו וועגן די וואל פון א ליטער, דאס איז נאר א איסור דרבנן, איז זייער מעגליך אז. פאר ריווח פון הקדש זאלסטו עס יא מעגן טון, in other words don't compare it to me וועגן אויסלייזן, אויסלייזן איז א אנדערע זאך, ס'איז א איסור תורה, דא רעדט מען וועגן בושה פון די בהמה, קען זיין מ'קען מיקל זיין פאר די ריווח פון הקדש. אלא אמר רב אמי, כלום הקנה זה אלא מה שקנוי לו. לאמיר טראכטן, דער כהן וואס איז מקדיש פאר די בדק הבית, וואס איז ער מקדיש? ער האט עס באקומען פון די ישראל, what rights does he have? ער קען נאר אוועקגעבן whatever he has, היות דער כהן אליינס האט נישט געקענט פארקויפן די פלייש פון די בכור אויף א וואגשאל, אויב אזוי איז עס נישט געווען פאר אים אז ער זאל האבן די option דאס צו קענען געבן פאר הקדש, so הקדש קען דאס נישט טון, פארקויפן אויף א וואגשאל, they never got that power. so לגבי בזיונות, און די זעט אויס ר' דוד שמואל איז slowly going over צו נהירא עילאה פון ר' משה פון ר' ראובן פון ר' שמואל, ר' שמואל אורבאך. so האט ער געזאגט, ברענגט ער דארטן אז עס איז געווען א חתן וואס בערך 2 וואכן פאר די חתונה האט מחליט געווען אז ער ברעכט אפ די שידוך, ער גייט נישט ווייטער מיט די חתונה. מען האט געשתדלט, מען האט גערעדט צו אים, עס איז נישט געווען צו וועם צו רעדן. איז אנגעקומען די מעשה צו ר' שמואל, ר' שמואל אורבאך האט ער געבעטן מען זאל ברענגען די חתן, האט ער געשמועסט מיט אים, און אזוי שמועסנדיג גייט פרעגט ער אים, ווען האסטו די לעצטע מאל געדאווענט פארן עמוד אין ישיבה? זאגט ער, איך האב קיינמאל נישט געדאווענט פארן עמוד. זאגט ער, קיינמאל נישט? זאגט ער, איך בין 6 יאר אין ישיבה, איך האב קיינמאל נישט געדאווענט פארן עמוד. okay, פרעגט ער די נעקסטע שאלה, וויאזוי ביסטו געווען ביי דיין בר מצוה, איז געווען א פרייליכע situation? און all of a sudden he turned white, red, all colors, און ס'האט אויסגעזען ווי like he got crushed פון די שאלה. דרייט ער זיך אויס צום טאטן און זאגט אים קענסט ווייטער גיין מיט די חתונה, די אויפרוף פון שבת שבע ברכות זאלסטו מאכן אין א מושב מיט פונקטליך 10 מענטשן, ס'זאל נישט זיין מער ווי 10 מענטשן. אזוי איז געווען, די חתן איז געגאנגען צו די חתונה און they lived happily ever after. האט מען געפרעגט רבי שמואל וויאזוי האסטו געוואוסט וואס די פראבלעם איז? זאגט ער איך האב געזען דער בחור זעט אויס ווי א נארמאלע בחור, און פארוואס זאל ער suddenly ארויספאקן פון א שידוך, it doesn't make sense. האב איך פארשטאנען מסתמא איז עפעס דא א trauma וואס די מחשבה פון די חתונה, די thought of די חתונה איז triggering that trauma. האב איך אנגעהויבן שמועסן מיט אים, איך האב געפרעגט האסט אמאל געדאווענט פארן עמוד? זאגט ער זיכער נישט. 6 יאר נישט געדאווענט, האב איך פארשטאנען ער האט עפעס א issue א trauma פון public appearance, ווי איז דאס געווען? ווי איז ער געווען דיין בר מצוה? איז ער געווארן ווייס, האב איך פארשטאנען אדער האט ער זיך צומישט בשעת די בר מצוה, צו בשעת די פשעטל, צו האט איינער געלאכט פון אים, עפעס אזא סארט זאך, ביי די הפטורה, whatever it was, okay, מ'גייט עס נישט טון אין public, מ'וועט עס טון as private as possible, און אזוי איז ער געגאנגען ווייטער. ס'איז געשען מיט דיר? ביי מיך איז געשען. I went blank. יא. די זאכן געשען. יא, איך בין traumatized. זייט דעמאלטס בין איך traumatized. Therapy has has a כח. Never give up. וואס? אין די וואך? שבת? איך בין traumatized. Anyway, הכל יכול איז א. איינער האט מיר געזאגט אין כיתה ט', I sound like a broken record, שבת. הכל יכול, עס קומט יארצייט, איך האב שבת יארצייט, די אייבערשטער האט מיך צוגעהאלפן אז אין די לעצטע 5 יאר האב איך געהאט דריי אדער פיר מאל שבת יארצייט, just saying, so. Anyway, איך וויל דיך נישט זאגן ווען יארצייט איז, איך וויל נישט זאלסט קומען. זאגט, איז געשטאנען אין די משנה, הכל יכולין להתערב, חוץ פון די חטאת ואשם, אלע קרבנות קענען זיך אויסמישן, חוץ פון די חטאת און אשם. פרעגט די גמרא, מאי שנא חטאת ואשם, פארוואס חטאת און אשם קענען זיך אויסמישן? לכאורה קענען זיך נישט אויסמישן, לכאורה, דהאי זכר והאי נקבה, דער אשם קומט נאר פון א זכר, די חטאת קומט אלעמאל פון א נקבה. אבער חטאת ועולה נמי לכאורה קענען זיך אויך נישט אויסמישן, די עולה איז נאר פון א זכר, די חטאת קומט פון א נקבה. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, בדרך כלל ביסטו גערעכט, אבער איכא שעיר נשיא, ס'דא די קרבן חטאת וואס איז א זכר, און ער קען זיך אויסמישן מיט א עולה, ווייל ביידע זענען זכרים, so אפילו בדרך כלל זענען זיי נקבות, אבער ס'דא אמאל exceptions to the rule ווען זיי זענען זכרים. חטאת ואשם נמי איכא שעיר נשיא, היות די זעלבע reason וואס קען מען אויך מאכן א חילוק צווישן א אשם און א שעיר נזיר, מען קען נישט מאכן קיין חילוק ווייל ביידע זענען זכרים, אויב אזוי פארוואס זאגט די משנה אז א אשם קען זיך נישט אויסמישן מיט א חטאת? זאגט די גמרא ס'איז פשוט א physical חילוק, האי שעיר, די שעיר פון די נשיא האט האר, והאי צמר, די אשם איז א איל וואס איז האט פול מיט וואל, ממילא די שעיר נשיא קען זיך נישט אויסמישן, זענען טאקע ביידע זכרים, אבער there's physical differences ממילא וועט זיך עס נישט אויסמישן, מה שאין כן די חטאת און די עולה קען זיך יא אויסמישן, ווייל די שעיר איז וואס איז א עולה קען זיך אויסמישן מיט די שעיר נשיא וואס איז א חטאת. פרעגט די גמרא פסח ואשם נמי לא מיערב, די פסח און אשם קען זיך אויך נישט אויסמישן, ווייל האי די קרבן פסח איז בן שנה מוז זיין up to a years old, in other words 9 months, 8 months, 10 months, whatever it should be, אבער נישט קיין יאר, והאי די אשם וואס איז א איל בן שתי שנים איז דארף זיין 2 יאר אלט. זאגט די גמרא, איכא אשם נזיר ואשם מצורע וואס ביידע זענען א כבש, וואס א כבש איז בן שנה, די default ווארט ווען די תורה זאגט כבש מיינט עס up to a year, און ממילא די אשמות קענען זיך אויסמישן מיט א קרבן פסח. ואיבעית אימא, אויב ווילסטו זאגן א צווייטע תירוץ, האסט אמאל געהערט פון א יונגל וואס איז 12 יאר אלט און ער זעט אויס ווי ער איז 17, זאגט מען ער איז געל, יא ער ווערט נישט בר מצוה, איז איכא בן שנה דמיחזי כבן שתי שנים, ס'דא איינער א בהמה וואס איז 1 יאר אלט וואס איז ממש אזוי גרויס אזוי ווי 2 יאר, ואיכא בן שתיים, ס'דא איינער וואס אמאל אזוי גרויס וואס איז 2 יאר אלט, דמיחזי כבן שנה, און היות ביידע זענען זכרים קענען זיך עס אויסמישן, to avoid that זאל מען עס נישט, טאמער ס'ווערט אויסגעמישט קען מען עס נישט מקריב זיין. סוף פון די פרשה, יעקב אבינו איז דארט אנגעקומען, מען האט זיך געטראפן מיט לבן, און מען האט געוואלט, מען גייט זיין בשלום, מען גייט מאכן א ברית, שטייט אין פסוק ויאמר יעקב לאחיו לקטו אבנים, יעקב זאגט צו די ברידערס, גייטס קלויבטס, לאמיר קלויבן שטיינער, מען וועט מאכן דא א תל, מען וועט מאכן א גלעד, רשי זאגט ווער זענען די ברידערס? זאגט רשי בניו, די קינדער פון יעקב, זיי זענען געווען ברידערס מיט אים, לעזור לו לצרה, למלחמה, זיי גייען אים צוהעלפן, they'll back him up for whatever is needed. אביסל שפעטער שטייט אין פסוק, יעקב האט געמאכט די סעודה מיט לבן, שטייט ויזבח יעקב זבח בהר, ויקרא לאחיו לאכול לחם. גערופן די ברידערס. זאגט רשי, ווער זענען די ברידערס? לאוהביו שעם לבן, זיינע פריינט וואס זענען מיטגעקומען מיט לבן, די חברים וואס זענען מיטגעקומען, זענען suddenly געווארן גוטע פריינט, זיי קומען אבער מיט די shift פון לבן, זיי זענען די ברידערס. פרעגט שוין די שפתי חכמים, פארוואס אויבן זאגט רשי די ברידערס זענען בני יעקב, שפעטער זאגט ער, זאגט רשי ווער זענען די אחיו? ידידיו מבית לבן, what changed? So רבי חיים קויפמאן איז געווען דער ראש ישיבה אין געיטסהעד, האט א ספר משכת שמן, ברענגט ער דארטן, ס'ליגט דא א געוואלדיגע יסוד, א מוסר השכל וואס איז נוגע. פאר יעדע איד בכל זמן בכל עידן. זאגט די תורה הקדושה, לויט רשי'ס פשט לערנט אונז ווי ווייט דארף מען זיין careful נישט צו עסן, זיך נישט צו דרייען מיט די גוים. זאגט ער אזוי, אפילו יעקב אבינו, די קינדער זענען געקומען דארטן אים צוצוהעלפן בכל הזמן, זיי זענען געשטאנען עמו, זיי זענען געשטאנען איתו, עמו, א גאנצע צייט. אבער עס איז געקומען די זמן וואס בלית ברירה, יעקב האט געמוזט זיך אוועקזעצן מיט לבן מיט זיינע חברה צו עסן ברויט, ער האט נישט געהאט קיין קיין option, האט ער געזאגט פאר די קינדער, נישט יעצט, יעצט שטייטס אוועק דארטן. so יעצט ווען ס'שטייט אחיו, מיינט עס נישט די קינדער, מיינט עס נישט די אידישע קינדער, נאר ס'מיינט די גוים וואס זענען מיטגעקומען מיט לבן. אפילו מיך מוז, אבער יעצט ווען מ'קומט צו עסן, עסן האט א כח, פאר דעם האט מען גע'אסר'ט יינם משום שמנם משום יינם משום בנותיהן, ס'ברענגט א אחוות, ס'ברענגט א נאנטקייט, און מ'דארף זיך דערווייטערן פונעם גוי. ויקרא יעקב לאחיו לאכול עמו, כ'האב פארשטאנען דאס קען נישט מיינען די קינדער, ווייל מ'וויל נישט ס'זאל קומען צו א נאנטקייט, ס'מיינט ידידיו מבית לבן, נישט פון די ווייס הויז, נאר ידידיו מבית לבן, די גוים זענען מיטגעקומען ווייל א אידיש קינד עסן מיט א גוי, דאס איז נישט פאר קינדער, so אמאל איינער גייט אויף א business trip, מען נעמט מיט די משפחה, מען דארף אריינגיין צו די meetings, האלט די קינדער אינדרויסן, נישט ווען דו דרייסט זיך מיטן גוי, האלט די קינדער separated. On that note, have a wonderful שבת, thank you for listening.